A ni ŋɔ nyini n-zaŋ wahu maa ka a vuli o maa, to yi zaŋ o bipala yi bi chɛ zina, ka zaŋ zina lɛbi yi daabiligu, wallahi balli ni ni gari ba la. Naawuni nam saɣila o ko, o nam yiko galisiya pam, ka salim kani ni tooi buɣisi li. Amaa bɛ yɛliya ni lahiʒibu lahiʒibu nyɛla wahu ka naba ka duri tia. Doo n-daa yi gɔrim kuna yiŋa nti gbaagi o paɣa mini dagɔrili. Bakɔi din garila, ti daa wumiya ni nachimbil so daa nyɛla ŋun di o ninsal kpee nyɛvili, ka di daa nyɛla ni o daa niŋla tim n-niŋ o tia ni zaŋ ti o ka o nyu ka kɔŋ o nyɛvili ŋɔ. Mani n-nyɛ o paɣa, mani m-mi binshɛɣu din niŋdi yini maa, m mi mini o kɔŋko m-be yili maa ni, ka o tum lala tuma, ka n yɛn niŋ ŋuni n-tum li ka a kana ti ŋme m-paɣa maa wula? Ɛɛ ni kana maa pa yɛla ayi ni ata n-kama ni nti ti a tibili ya Naawuni be suŋ sa n-chɛ ka bɛ kana ti suugi akiida ŋmani. Amaa tia ŋɔ nyubu nyaaŋa, dagɔrili ŋɔ daa kɔŋla o nyɛvili, ka bɛ vihi li ka di ti nyɛla poison m-be tia maa ni, ka bo n-tahi li ka paɣa ŋɔ mini o yidana ŋɔ gba bi ti, domin ti yini maa ka bɛ zaa nyu. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka m bɔri ni a yuli, bo n-ku o. 3 and 4. Ni man ka o zaŋ baŋ doo, ka niriba mi doo ka niŋdi puli, ka lee yɛli Jesus ka o yɛn dɔɣi bee? Bari maa ŋmaaya ka kpahi zaachi ni bɛ gurifu maa baa ʒi ŋ-ŋmari ba, di ku nɛmi doya. Ka a ku di daadam ŋun nyɛvili ka yi niŋ ŋɔ di paai la ka a ku paai ba. Ti nya bihi man na ʒi m-mi a ni tuun shɛli a ni tuui ŋɔ. Maana Production sinii m-bala, bo n-ku o. 3 and 4. M mini a zaa ni labisi bɔhigu maa sinii maa ni, bo n-ku o. 3 and 4. Yi bi chɛ zina biɛɣuni kiyama, buɣim ŋuna so sɛ bɛn piili ka tin ya, yi ni sa ko n-koli vaai buɣim maa ŋun zaa chɛ. Simple as ABCD, saɣiti Iin, n daa niŋ tim niŋ ti ni ka yɛtɔɣa maa ka ti baŋ ti ni yɛn nani kuli shɛm. Simple. A nya bia ŋɔ ni kpabi n nyaaŋ ŋɔ kpabiri shɛli, jaŋ kpabi o bia m-bala. A yi diɛmdi o, a zuɣu ni wuɣi. Di mahila jaŋa, di mahila jaŋ ka o kpabiri o bia. A nya a ni niŋda, tama yi bi dam tabili savuligu shee je n-nyɛ ma n yaa n yaannim yaansi. A nya sinii ŋɔ a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali, bo n-ku o. 3 and 4. Di zaɣ bɔbili maa be Maana Production, Poloya fɔŋ ka bɛ be, Peace and Unity ka di zɔŋ la luɣili zuɣu, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ Production ni Haji Jumain Saida sani. Sinii maa ka ti boli bo n-ku o. 3 and 4. Yulimi li. O tima zuɣu biili, daa dede tima zuɣu biili.